Hamren umrinti pochim langso community holalong APSL cha songpen executive mai kang nipon Socheng constituency umrinti pochim langso community holalong all party hills leader conference mati check pen APSL cha song tumke ching si executive mai ke patopon labang so mai ke patopon lake non ke bang MP election ML election apartment bang pokang wa par hostame Socheng constituency long ansu se ke claim kedam aja kongkapang tang pon thuji la pen non ke bang ji town committee election along stame Award number 10 along penta a candidate ke parchap don pen ke pai don ejia fancy bangsa mai padopon lo la penan part akedam tang Karbi Anglong Thomas Council MSC kili ke padopon hutke APSL sia song pen ke haidun didat lo poifis tame non apong ke APSL sia song penta answer ja kong ka parang pon thujia fancy sisik pon lo pusi mai phu bidasing teron pen firang ke theno ningje pon Kedam tang Karbi Anglong Thomas Council MSC keli ka hostame APSL se asong pen ke haidun tidelo sitame hala bangsa por ke BJP tum changton a constituency da hailaplo poipu sitame kopina BD pen selang tum ka chapai pon la se APSL se asong pen kerem da pot ning koila pukalisi kerema pot ning si karonglo athe ke election le remdet pusta Karbi Anglong ra ka chitoke nilitum APSL se along ke non election juddera pistame puthot APSL se asong along nanga chapok tun thujia tumsi do piglang puta Socheng constituency pen APSL se MSC a candidate long recro pen ning jepon kedam tang labang so lam puta ka bangke kedam tang APHLC Socheng constituency lo iklang klisi ong la sitame non election tang det ilik tang det api a result wang det api ke Karbi Anglong kang pilong ta inuta APHLC pen ke undunde de son lo ki undunde binong kali lage lo ke ber dola prek lasi non halang so a result wang det api stame non hala suhut muluk ko an makeong non si election tang dera thisi amuluk bangke APHLC longke keong thula hala bangke rat Socheng angkang ti polam balilo Karbi Anglong rat punta chini nangji je APHLC ke election tang dera thisi ake ong nangge klang thu amuluk bangke athema ning ka chekhang une khaya farman lapen elitum arjiding klui pen ake mang 244A abang so ake mang ke non APHLC pensi pachun ponpo usi ning the ponlo kasi nilitum kadu ko we dak nilitum Socheng arat long non dak consensi long alachi tong dun an arat tum stame emprek a farman mate 244A arjiding klui pen ake mang a farman si dak non alachi tong dun arat dun an stame non labang so first APHLC Socheng long first executive meet long ang chitudun lo lapen nili non kero damji la puelo non la APHLC non dak Socheng constituency long president secretary akimi do alang litum non akimi body lo pen alang litum pen non kengkam project akengkam la pen mesen akengkam alang litum chior ponpo busi nilihin pen la Socheng a president secretary la pen office barriers from unfans tame nilihin pen alang litum man hirjume pidun lo la pen alang litum phan kinangjian stame cerap cetudun po biji sore pen keceng lok la pen kingkam doan stame alang litum pen ciora pet popusi nilihin pen non pini a meeting long kemang so sidunung ko pini tum dak Socheng constituency angkang along nitum dak amren umrinti mate kucim langso komiti holalong kalcing rum nang ko kalam the bangke jelason hello ditum non ke bangji MP election punon MSC election punon MLA election punon kachupe hai dunje pansi pini tum dak tengkam tior ponlo asi itum ke damtang taring korapho yakhong achiklo CC komiti akimi ingwai ponlo ala sokang waya tengpen pini itum dak first executive meeting do ponlo first executive meeting labangso executive meeting kedo lage muhat dilithan lo non efrang ke bangji MP election MLA election lapen town committee election punot nitum kachupe hai dunje pansi ini itum dak chingwai chingsai ponlo
ke la pen thua bang ke nili pini media long kapachini kang tong bang ke je lason hello nili tum la bang so APHLC ke damtang MEC election remdet seta nili tum ning oi atheke nili tum along ke non ke theklong bang ke amuluk nang ke kam la puson si ni tum theklong rat nang ka chitu la puson si ni tum theklong athe ke damtang udi risaful hupen non first executive meeting along bang ke Abirta ke loteng liputan te montusi dak sucheng constituency ang kang along mas joining program kapi dojima mate awareness program kapi dojima nang tu apan kosong sini tu nang theklong ima tula puson itu apan nang ka chuning ri abang putung met tamedu asini tum chisik keng kam chijor pon lo pini pen na first executive meeting ke do pen itu mane prang ingkang kring pen karja bipansi pini ni tum dak committee holalong pusim langsung committee holalong executive meeting Number 4, Sucheng MEC constituency along. Lai train kar phau pension itu marpu deng kon lo. Nilitum arpu ke deng pedi kan sone Sucheng along di rel secretary arpu sini thata ni pek lo. Ala suki pek pen nilitum first executive meeting pini tarik pho chhang lo. Asi la tarik pho ka chhang ani ke nilitum executive meeting putarna. Rara tum tarang chini lo. Kita menitum hang. Nitum lana muluk chetong ji pu nitum mathake. Lasi ke damtang MEC election sitame rem det tukeni tumke kirem ke hok kutang rem ong BJP tum high det BJP mili nang dun ong oba amati son pute ni tumke kirem ta hok turo bolam lasi non pini tum first executive meeting kang ni alam bangke non nang kileji hamre lems election of thak sitame tum tingki sithan ponlo candidate ke place dunji phan Lapen Hamren Town Committee election along sitame nitum idam tan 2017-18 aningkan ke Perdua Town Committee election bangke APHLC pen candidate in nut tabela lasi non ke bang jilang Hamren Town Committee election bangke APHLC pen ka laward oksi do kovek do an sitame APHLC pen same candidate place dun labji lapen high labji pusi rat sampasini la song abangke armu ong piglo nitum ka estimate ating pulote bang koy lagi kami nang kacit song ke bang pokpet tu sira ate rada tu maning hang sinang sitong lo de rada tu maning hang pam melo eya phan kacit song abangke jok ta bilo ICLC henlo kusi rada tu ni dak lo late ni dak pensi non intimate phan tu an nitum long nang situ din lo lapen ibang jilang arnis tami nitum long biuta nang palelo Nitum kumantu si gani program si gigi mana tu setengkan. Nitum nang tu nitum si lo. Nitum pandi tanah peledo. Anitum si gita ke death one lo. Nitum si kini. Nasi ke bang jilang ani ang kita me APHLC ke kipom di kali. Hamren pen birson rong hang Loti Kimi news Karbi Anglong. Soil conservation yang Prabhat Chandra Taro Daithar soil conservation rain of west along nang komri. Pai cekloni pai porni. Lakhain ko ratrok dwar bogri MEC constituency ang kangpe Daithar soil conservation rain office alongan soil conservation Prabhat Chandra Taro nang komri Prabhat Chandra Taro rideng pen Chief Minister plantation of programs tame thengpe klim etegang lapen ki Taro so kaning chepon ke jongsi komane chokomaratum hem dojoy pen jongsi bainong chenchot plote nili ponang thanon nili suspensions tame bikok chi puta ranger upon thantekang lapen ke komane bang puso det pensi duty ka chawang ya bang ke nilithang ta pupe puta Daithar soil conservation rain office ta patumapan aning pathe tekang thu lapen lada ke hem tapse kimponang jathama ignor dopigan la center ki kimpona bang ke akenang sat binong puta Tara saho pen ningjepon lapen pen amat boundary malamanta panpon labnon puta pin khate kang thu lapen ke kotar office amoka ke council pen tatangka dordelasi central scheme state scheme do pulote ningkan hini ke tham office tami nili kikim ponja pan bori pon polapen ning ta hanglo puta Tara saho pen pherang ke theno ningjepon
kita kelam kalau pulau militan militum neng kita mai dynamic analytic ada Dr. Keliran Bangsa militan la soil conservation department bangsa langsung militan aku nak informasi di umur nak kok lo division cinta yang gedam lo Adap so andara long division andar pansi rent office tu malah kita umri lo masih umri bom man dak sanang le lo dak bangke itu di kantor kan waiting asing lo ingna ada tu piraman staff tinggal tu hai senang pu staff tu dah mat quarter kedua kita kiru tu lo nah office bang dah kiru tu lo selai ke shop mana new construction nak ko abang jadi lo Tumi di kan ada macam video kahai tumpan National Director ni macam Cingki Bom dan Office Divisional Office punoi Regional Director Office punoi sab bantu kita lah setelah office Kim Ji Fan kita kusona fan pensi tum jima lahan kita cingwai pun bom itu diskusi yang berkelanjutan masa alang di sab ada cikgu tentang sedut kami bicara berjok alang lemu wang boleh lahan dan tum itu lakukan central lapan sami kilongi fan sami tum boriko DPR ini lahan cicik keramat lanengkan pongbong along tin range office punoi divisional office punoi kikim kira country tum nenggeha tema darle staff tum dolong te jerso mucho jelang mi mucho open awareness punoi reclaim kedam duties sami reclaim rep longko kota rabi bude along tum kam reclaim nondati masih pantai li tum bang ka hampet ke action plan pini kedeng kunji hanta fan education bang be compete in tum hanke mane Karbi Anglong jurisdiction 10,434 square kilometer angwong office ki ong ating pen tum fan education bang masih multang lahai central scheme pen sami education ko anji fan nilti mahin in bori pun ko kaso ka bori pen chun lo ko te kimi kang jang tum theklong ko kimi construction sami tum theklong ko na kapre scheme sami tum bori bom lo na Adap ke de authority ya ko tang te la Karbi Anglong autonomous council ki jutsi constituency lo Adap constituency MSC mate Karbi Anglong autonomous council EM ke hai just to hai macam colleagues lo si cimai pun pro constituency hai scheme tadi penting Pichun beklar pun tegi ma pun cing pun something pun tak sir bukan ali kubom jong si company cok martum duty ciklem klik putih pasang ko iku lah bang so alam ko na holo sir pasang ko mana tumbang ke duty ustami cedam depin tumda dukok possible so department along wet kali jong sa lang lia okran ha hengnu namun kumane tum ke choda jundet sami dam de adu tune agency bom polo tang te pasang ko pona bahira ka kam sa bedan loke di lasi laso bang sami claim mimi adim pulte claim nang ko tahilo kali mati claim se ke milo lage kumane bang ke laso lam kening je pen kumane bang aneng hang tu tahai ba kumane bang amek prang tahai la ke tum department alo lam lo nili department along ke claim bang pu tum kumane jong se duty negligence pini du puru tang te kopi alamat ningje ben alang tum pan cerok to ke mat duty long adu thegi ma tips akam kini ta ningje nasi kabori alam chalo ga heke tak sir pini la dana ka humri ge report atte ge mission si thek kang lo ma te sir laba kimi kai nu bukan non marga jar jethan athai weder lo tema kedam tang ta bang se solai lo ba kedam tang la solai ang bong pen non ni lingkan po ga solai koson kimi kai nu ma lage mo nal tum si tarlip nang po de non mat ke jas na hum richot anda ka ba condition theklong lo de ingnar lupit sipu alam ta hok po sipu se la so ka hum ri ting pen ke
job ta duhai ong ajo pola on aner lo ta mane akur pen se wang ham tik se pu la pulu dang te inar pen si phai dora ji da job de digital setame la niwang un an ke dak duty ke chawang nang ko ba ni hin pen tu ne ri tikang lo so teng lem ko pun pen ning khelo ranger pen chenglo dio ke hai ta dulu assistant officer pen ka du ko doan abang ko bang fista me duty ke cheklam rat nai ko sini lin pen tami nang tu han sini ko Kata samu ka dali putot la kota mukhari piaringi tu ga komen tu pasi kecing pon tu pos la ke no se DPR ko lam lo la hai bang DPR il tu bunai na ko DPR bunai pen fan ko nam tu ma longi state dagul tum council la poisa pen dorde pusenon ta bunai ne delo se state pen central pen punya fan longi mimi ko bang ka bori bang tu ko la so ka bori pen jong se chundap chat bu de tu ne kan si ni phi manekan thom sami iklem pon ji bang ning hang pit bang ko la se kicing nang ko imu tu kala mo kicun ji fan wa non pen cing nang ko la se kicing alam se cing wai pon chot lang nam ke la son la cing pon nang o lam cing wai ko mo ni si nang ko ke long ko joro lo sa Kaziranga pen Thompson terang Loti Kimi News Karbi Anglong.